เห็นเนาะเห็นค่ะเห็นค่ะโอเคครับก็ผมขอแนะนำก่อนนะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณทาง Monster อีกทีนึงนะครับที่ให้โอกาสทางผมได้มาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า GoodAccess นะครับก็วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อที่เป็นตัวZero Touch นะครับแล้วก็หรือการจัดการความยุ่งยากในการใช้งานเกี่ยวกับwork from anywhere หรือ work from ที่ใดก็ได้นะครับซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของ security ด้วยนะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าGoodAccess เนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนนะครับก็คือ company profile ของ GoodAccess เองนะครับแล้วก็เข้าสู่ตัวเรื่องของpresent วันนี้นะครับก็เป็น key challenge ของ cyber security สำหรับธุรกิจที่เป็น SME ธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับว่ามี challenge เกี่ยวกับ cyber security ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ GoodAccess จะมาตอบโจทย์ยังไงนะครับแล้วก็เรื่องที่3ก็จะเป็นเรื่องของแนะนำเรื่องของ basic เกี่ยวกับconcept ของ Zero Touchนะครับแล้วก็เป็นการ adapt ตัว Zero Touch เข้ากับตัวGoodAccess ว่า GoodAccess สามารถไปตอบโจทย์หรือช่วยแก้ปัญหากับลูกค้ายังไงนะครับแล้วก็จบท้ายด้วยในคอผมจะมีทางคุณจอนาธานนะครับก็จะเป็นทาง vendor GoodAccess นะครับเดี๋ยวเขาจะมาเดโมให้เห็นเรื่องการใช้งานแพลตฟอร์มหรือ use case ต่างๆที่ผมจะอธิบายให้ฟังในวันนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ขอแนะนำตัว company profile ของ GoodAccess ก่อนนะครับว่าเขาเป็นใครนะครับก็นะครับโอเคนะครับในคอนเซปต์ของ GoodAccess หรือว่ามิชชั่นของเขานะครับก็ง่ายมากครับก็คือเขาต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ให้การ remote access จากข้างนอกจากที่ใดก็ได้นะครับทำให้รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่ดีนะครับโดยที่ยังตอบโจทย์เรื่องของsecurity anywhere anytime แล้วก็ทำให้มันมีความยุ่งยากน้อยที่สุดในการใช้งานนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆของทาง GoodAccess นะครับทีนี้ในเรื่องของ company profile นะครับ GoodAccess ก็เป็นบริษัทสัญชาติเช็กนะครับก็เปิดมาตอนนี้ปีที่5แล้วนะครับ2020แล้วก็ตอนนี้เขามีลูกค้ามากกว่า 15,000 รายนะครับแล้วก็ across อยู่ที่120 country ทั่วโลกนะครับถึงวันนี้ก็ในเมืองไทยก็มีลูกค้าใช้งานไปบ้างแล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นที่ใหม่ที่ดีที่จะแนะนำให้กับทาง end user นะครับได้เห็นประโยชน์ของ GoodAccess ว่าจะมาตอบโจทย์ทางธุรกิจของลูกค้ายังไงนะครับผมนะครับทีนี้ในคอนเซปต์ของ GoodAccess เองนะครับก็อย่างที่บอกครับเขาเป็นเวนเดอร์ที่เปิดมา5ปีแล้วมีการใช้งานอยู่ที่120ประเทศทั่วโลกนะครับแล้วก็มีการได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะครับจากทางฝั่งยุโรปเองหรือว่าทางฝั่งที่เป็นโซนในแถบเอเชียด้วยก็ตามนะครับโอเคนะครับทีนี้เราลองมาดูโจทย์ของ SME ก่อนนะครับว่าKey Cyber Security Challenge ของ SME มีอะไรบ้างนะครับก็เรื่องแรกก็คือเรื่องของการ ensure เรื่องของ operation นะครับของลูกค้าเองเนี่ยจะต้องสามารถทำงานกับระบบหรือว่า critical service ต่างๆที่จำเป็นได้นะครับเพื่อ ensure ว่าตัวระบบหรือต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ตอบโจทย์นะครับแล้วก็เรื่องของการ multi factor authent นะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าสมัยนี้นี่คือการ authent แค่ user password มันไม่เพียงพอละแล้วก็ต้องมี factor ที่2ด้วยนะครับก็คือเรื่องโจทย์ของ MFA เข้ามาช่วยนะครับแล้วก็เรื่องของ productivity นะครับพนักงานต้องสามารถทำงานจากที่ใดก็ได้นะครับเพื่อให้ได้ productive สูงสุดนะครับหรือว่า secure remote access from employee นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายในการเรื่องค้นหาเรื่องจากการเราchallenge ของ SME นอกจากเรื่องการ work from anywhere หรือเรื่องต่างๆแล้วครับต้องมีเรื่องของการ threat detection and response ด้วยนะครับในการค้นหาเรื่องเหตุการณ์ผิดปกติหรือการ monitor ภัยคุกคามต่างๆที่อาจจะเข้ามาทำให้ business ของลูกค้าเนี่ย disruption ได้นะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเข้าสู่ตรงของ GoodAccess นะครับผมขออนุญาต compare ง่ายๆก่อนเนื่องจาก GoodAccess เนี่ยครับเป็นตัว product ที่เราเป็น 100% purely on SaaS นะครับความหมายคือลูกค้าไม่ต้องหาฮาร์ดแวร์อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงสไลด์นี้ผมจะบอกว่าในการลงทุนแบบเก่าๆหรือว่าที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยลูกค้าต้อง invest ต่างๆที่เป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์หรือแม้กระทั่งคนดูแลแต่ด้วยคอนเซ็ปต์ของ GoodAccess เองนะครับลูกค้ามีหน้าที่ก็คือสามารถเริ่มใช้งานได้ไม่กี่นาทีหลังจากที่มีทำการสั่งซื้อแล้วนะครับหรือออเดอร์แล้วนะครับก็เป็น subscription model ที่พร้อมใช้ ready to use อยู่แล้วนะครับก็เราใช้อย่างเดียวต่อปล่อยหน้าที่ให้เรื่องของการดูแลเรื่องของอินฟราหลังบ้านเนี่ยเป็นหน้าที่ของทางเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับก็ในแง่ของตัวตะกี้นี้นะครับถ้าเป็นตัวของที่เป็นฮาร์ดแวร์โมเดลที่เป็นinvestment อันนี้จะเป็น CAPEX เนาะ
นะครับก็เป็นมีค่าสิ้นเปลือง cost อะไรเป็น capital expense ในการลงทุนนะครับส่วนในเรื่องของ cloud based หรือ SaaS พวกนี้ก็เป็น operation expense นะครับก็สามารถที่จะ predict ได้ค่อนข้างชัวร์มากกว่าที่เป็น capex นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะเข้าตัวส่วนของแพลตฟอร์มแล้วก็ตัวเดโมนะครับผมขออนุญาตรีแคปกับทางลูกค้าหรือ end user ก่อนนะครับว่าเซโรทัศเนี่ยมันคอนเซปต์ยังไงนะครับอันนี้ก็เหมือนเตือนความจำของทุกท่านแล้วกันนะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ใน real world นะครับว่าเรื่องของการคอนเซปต์ของ Zero Trust หรือเรียกง่ายๆก็คือเราความเชื่อใจเป็นศูนย์นะครับหรือว่าไม่เชื่อใจใครเลยนะครับคอนเซปต์มันเป็นยังไงนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เทรนด์ของโลกตอนนี้ครับ Digital World นะครับก็ต้องยอมรับว่าการ work from anywhere หรือว่า from remote เนี่ยมีมากขึ้นนะครับเห็นได้ชัดประเทศไทยหลังจากที่มีผ่านยุคโควิดเนาะนะครับยุคโควิดนี่ก็เป็นเหมือนbusiness disruption อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันกระตุ้นให้กับทุกองค์กรเนี่ยต้องหาโซลูชันที่เป็นการ work from anywhere หรือว่านอกจากการ remote work แล้วนะครับมันมาพร้อมกับเรื่องของ cyber security ที่ทางองค์กรเนี่ยต้อง concern ด้วยนะครับแล้วก็ 32% เขาบอกเขามีการ survey พบว่าพนักงานหรือว่าคนที่ทำงานเนี่ย worker เนี่ยครับเขาอาจจะเปลี่ยนงานหรือมีการ turnover ที่สูงขึ้นถ้าเกิดว่าไม่มีบริษัทไม่มี flexible หรือยืดหยุ่นในการที่ work from anywhere หรือว่า remotely ได้นะครับทีนี้ Zero Trust นะครับระบบที่ความเชื่อใจเป็นศูนย์หรือว่าไม่เชื่อใจใครเลยนะครับทำไมนะครับทำไมต้องมี Zero Trust นะครับอย่างแรกคือเรื่องของการ full control ในการควบคุมนะครับ full auditability นะครับในการตรวจสอบนะครับแล้วก็ในการเรื่องของsignificant เกี่ยวกับเรื่องของ security ที่เราต้องมีการเพิ่มเติมด้วยในคอนเซปต์ของ Zero Trust นะครับแล้วก็เรื่องการลดความเสี่ยงต่างๆนะครับที่อาจจะเป็นมีช่องโหว่หรือจุดอ่อนเข้ามานะครับแล้วก็คอนเซปต์ก็อย่างที่เขาบอกครับ never trust always verify นะครับไม่ว่าคนนั้นเนี่ยจะเคยเข้ามาได้ในระบบรอบนึงแล้วหรือการเข้ามาผ่านเข้ามาแล้วนะครับทำคอนเซปต์ของ Zero Trust คือต้องมีการตรวจสอบทุกครั้งครับไม่สนใจไม่มีข้อยกเว้นนะครับนี่ก็คือคอนเซปต์ของตัวที่เป็น Zero Trust ก็ในคอนเซปต์ของexternal attack เพราะว่าอย่างที่บอกครับในการ work from anywhere นะครับสิ่งที่ต้อง concern ของ Zero Trust ก็คือเรื่องของ secure element นะครับจะทำยังไงให้มั่นใจว่าระบบที่เรามีการรองรับการ access จากข้างนอกเนี่ยมีความปลอดภัยสูงสุดและเป็น privately ด้วยนะครับการ identify นะครับคืออย่างที่บอกในคอนเซปต์นะครับการ identify แค่ user password ไม่พอนะครับระบบของ Zero Trust หรือว่าคอนเซปต์ที่ดีจริงๆต้อง support ในลักษณะที่เป็น multi factor authent ด้วยนะครับแล้วก็การ authent ครั้งเดียวหรือว่าเมื่อมีการพิสูจน์ตัวตนแล้วครับระบบต้องเอื้อให้ในการลักษณะที่ว่า single sign on หรือว่ารองรับการทำงานกับทุกระบบหรือทุกแอปพลิเคชันที่ลูกค้าใช้งานอยู่ในองค์กรโดยที่ไม่ต้องมีการพิสูจน์ตัวตนอีกรอบหนึ่งหรือการใส่ user password ซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นคาแรคเตอร์ของระบบ Zero Trust ที่ดีนะครับแล้วก็การ access control เมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับพนักงานทุกคนหรือว่าuser ทุกคนเนี่ยครับก็ต้องมีการควบคุมการใช้งานนะครับเราเรียกว่าคอนเซปต์ที่เรียกว่า virtual access card นะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยมันก็จะมีในคอนเซปต์ของตัว GoodAccess ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนเดโมเราอาจจะเห็นภาพชัดมากขึ้นนะครับก็ส่วนสุดท้ายนะครับเมื่อเราผ่านเข้ามาใช้งานหรือว่าการ verify หรือว่าการ access control นะครับสิ่งที่ต้องกังวลก็คือการที่เป็นเรื่องของ threat monitoring นะครับ threat blocker device posture check หรือว่า anomaly detection หรือผมเรียกง่ายๆว่า security policy แล้วกันนะครับเมื่อเข้ามาแล้วเราก็ต้องมีการ always ที่จะเช็คตลอดเวลาเครื่องมีความเสี่ยงหรือ user มีพฤติกรรมที่เป็น unbehavior หรือเปล่าหรือว่าไม่ใช่พฤติกรรมของพนักงานทั่วไปหรือเปล่านะครับสุดท้ายนะครับการเข้ามาใช้งานใน Zero Trust Platform หรือว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือต้องมีการเรื่องของ evidence การเก็บล็อกนะครับการเก็บตั้งแต่ access log นะครับล็อกเข้าการใช้งานแอปพลิเคชัน1แอปพลิเคชัน2หรือว่าแอปพลิเคชันที่มีความซีเรียสต้องมีการเก็บล็อก audit นะครับ security log ต้องมีการเก็บ movement ของ security บน device หรืออุปกรณ์ที่เข้ามาใช้งานนะครับรวมถึงการ support ต่อยอดกับตัว SIEM integration ด้วยนะครับพวกนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ Zero Trust นะครับทีนี้ Zero Trust Network นะครับหรือว่าที่เราจะเรียกกันจริงๆมันมีหลายชื่อมากนะครับตั้งแต่ SASE นะครับหรือ SSE นะครับก็คือ Secure Access Service Edge นะครับหรือ SDP Software Defined Parameter ก็ตามหรือว่า Zero Trust Network Access นะครับก็อันนี้มันเป็นคอนเซปต์ของ Zero Trust ทั้งหมดนะครับ
อเคนะครับทีนี้พอเราเรียนรู้หรือเข้าใจแล้วว่าคอนเซปต์ของ Zero Touch ทำไมอันนี้ที่ผมรีแคปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ผมขออนุญาตมาเล่าตัวของ GoodAccess Platform แล้วกันนะครับ GoodAccess Platform หรือว่าจะมองก็คือ SASE ดีๆเนี่ยนะครับหรือว่า Secure Service Edge นะครับตัวเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ดีไซน์สำหรับเรื่องของการตอบโจทย์เรื่อง Remote Access กับ Bring Your Own Device นะครับเราแก้ปัญหาการ VPN แบบเก่าๆนะครับก็คือไปใช้เป็นลักษณะที่เป็นSASE แทนนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการ support ที่เป็น bring your own device ที่เป็น device ของพนักงานเองหรือว่าแม้กระทั่ง corporate device ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ multi factor authent ด้วยนะครับก็คือ based on ของ compliance ทั้งหมดนะครับในการทำ multi factor authent ก็คือการยืนยันตัวตน2รอบนะครับหรือมากกว่า1ครั้งนะครับแล้วก็มีเรื่องของ firewall as service ด้วยนะครับ identity based access control นะครับการควบคุมการเข้าใช้งานของอุปกรณ์หรือ user นะครับแล้วก็ Traffic ก็คือยังได้คอนเซปต์ของ VPN แบบเก่าๆก็คือเรื่องของ Network Encryption and Segmentation นะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่ GoodAccess ช่วยลูกค้าคือเรื่องของ Full Control and Visibility นะครับเราสามารถ control การเข้าใช้งานการตรวจสอบบุคคลการตรวจสอบอุปกรณ์ทุกอย่างได้รวมถึงมี Visibility ในการมองเห็นที่ดีขึ้นนะครับจาก Centralize นะครับโอเคนะครับก็อย่างที่บอกครับ GoodAccess อย่างที่ผมเกริ่นในตอนแรกเขาเป็นตัวที่เป็น Cloud Based SASE Platform นะครับซึ่งใน1 Solution เนี่ย combine ต่างๆที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Software Defined Network Perimeter นะครับตัว Firewall นะครับ Zero Touch Network Access ZTNA นะครับการเช็คของ Device Management Device Posture Check Network Segmentation หรือว่ามองว่าเป็นเรื่องของ IAM ก็ได้นะครับ Single Sign-On MFA แล้วก็การทำThreat and Publication Protection รวมถึงการ log and report ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญที่รวมอยู่ในทั้งหมดใน Single Platform นะครับโอเคทีนี้ใน Architect ของ Zero Touch หรือว่าของตัว GoodAccess นะครับก็มองซะว่าจุดกึ่งกลางนี่เป็นแพลตฟอร์มของตัวGoodAccess นะครับหรือเป็น Cloud Platform นะครับลูกค้าสามารถเชื่อมกับตัวแอปพลิเคชันที่เป็น productivity งานของลูกค้าได้เป็น in-house app หรือเป็นแอปที่ลูกค้าใช้เป็น SaaS ก็ได้นะครับแล้วก็ยังได้ความสามารถในการทำ IPsec นะครับกับ Cloud Environment หรือว่า On-premise Environment ก็ได้นะครับถ้าลูกค้ามีแอปพลิเคชันหรือ Infra ที่อยู่บน Azure หรือ AWS นะครับเรายังสามารถทำ VPN Gateway เชื่อมมากับตัว GoodAccess Platform เพื่อความ Secure Encryption ของ IPsec ยังได้รับความซึ่งคอนเซปต์เหมือนเดิมเหมือน VPN ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของ GoodAccess คือเขา dedicate ตัว Gateway ที่เป็น Static IP ให้ตั้งแต่แพ็กเกจเริ่มต้นเลยนะครับ GoodAccess เราไม่มีนโยบายในการเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น random IP หรือว่า dynamic IP address นะครับเนื่องจากลูกค้าลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดลูกค้าต้องทำ tunneling กับ dynamic IP address อันนี้จะเป็นค่อนข้างจะยุ่งยากเนาะเพราะฉะนั้น GoodAccess เพื่อความ security เนี่ยเขาให้มาก็คือ static IP address อย่างน้อย1เบอร์นะครับถ้าลูกค้าอยากได้ option เป็น1เบอร์2เบอร์เป็น redundancy ทำได้นะครับแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อของพนักงานแต่ละ persona นะครับไม่ว่าจะเป็นระดับ CEO หรือ Sales Person หรือว่าต่างๆนะครับซึ่งแต่ละ persona ก็มีการ access หรือการใช้งาน resource ของตัวcorporate ที่แตกต่างกันไปนะครับโดยจะถูก control ด้วย policy ของ GoodAccess นะครับแล้วก็เนื่องจาก GoodAccess เป็นคอนเซปต์ของ SASE Platform นะครับก็แน่นอนครับเขาเป็น Cloud Based นะครับก็ใน Regional นี้ที่ใกล้ที่สุดของเมืองไทยก็จะอยู่ที่สิงคโปร์นะครับเขาก็มี Region อยู่ที่ยุโรปด้วยนะครับในคอนเซปต์ของ GoodAccess ก็แน่นอนครับมันค่อนข้างง่ายเนาะนะครับหนึ่งแรกก็คือเขาสามารถใช้ integrate กับ identity ที่ลูกค้ามีอยู่ได้นะครับถ้าลูกค้ามีเรื่องของตัวOkta หรือว่า Azure AD หรือว่าเป็นระบบอื่นๆที่เป็น identity นะครับสามารถใช้งานกับ GoodAccess ได้หรือถ้าไม่มีเองก็ตาม GoodAccess เองเขาก็มี internal user ในการทำ identity management ได้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็มีการเรื่องของ define ตัว resource ของเรานะครับว่า critical system ของเราที่เราต้องควบคุม control ใช้งานมีอะไรบ้างของบริษัทเช่นยกตัวอย่างลูกค้าอาจจะมี ERP ของบริษัทแอปพลิเคชันลูกค้าสามารถให้ GoodAccess เป็นคนควบคุมการใช้งานได้ลูกค้ามี Microsoft 365นะครับลูกค้ามี productivity activity หรือว่าแอปพลิเคชันอื่นๆสามารถทั้งหมดรวมมาเป็นให้ GoodAccess เป็นคนฟิลเตอร์เป็นเหมือนยามคอยตรวจสอบว่าใครมีสิทธิ์ใช้งานได้ใครมีสิทธิ์ใช้งานเวลาไหนและใครไม่มีสิทธิ์ใช้งานเวลาไหนได้นะครับเพื่อ secure ในเรื่องของ environment workforce นะครับแล้วก็ด้วยคอนเซ็ปต์ของเขาก็แน่นอนครับเขายังได้ความเสร็จของ SASE นะครับไม่ว่าจะเป็น Gateway Cloud Branch On-premise IP Whitelist เราสามารถทำได้หมดเลย
นะครับแล้วก็การ integration เกี่ยวกับเรื่องการตั้ง security policy ต่างๆรวมถึงการต่อยอดในการทำ integration กับ SIEM ได้ในกรณีที่ลูกค้ามี CM อยู่นะครับโอเคในลำดับถัดไปนะครับก็ในส่วนของแพลตฟอร์มผมอาจจะไม่ได้เล่าเป็นเทคนิคดีเทลมากนักนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ทุกท่านลอง walk through ไปดูไลฟ์เดโมดีกว่านะครับก็วันนี้ที่อยู่กับผมด้วยนะครับผมจะมีการเดโมด้วยกันอยู่3เคสนะครับก็เคสแรกก็คือเป็นเรื่องของการนำอุปกรณ์ติดตัวหรือว่าเป็นassume scenario ว่าทาง user เขามีบริษัทปล่อยให้พนักงานมีการเอา bring your own device เอาโน้ตบุ๊กเอาแล็ปท็อปหรือว่าเอา mobile device ของตัวเองมาใช้งานนะครับอันนี้เป็น use case แรกนะครับ use case ที่2อาจจะเป็นเรื่องของ COD หรือว่า corporate device นะครับก็คือบริษัทมีการลงทุนของ corporate device นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราลองดูว่า use case อันนี้ GoodAccess จะ control เรื่องของ COD ยังไงนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเรื่องของ access card ซึ่งเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งของ GoodAccess นะครับเรื่องของการทำเรื่องของบัตรผ่านประตูที่เป็น access card นะครับ Zero Touch Access Control นะครับก็ในส่วนนี้เดี๋ยวผมอาจจะส่งมอบให้ทาง GoodAccess นะครับวันนี้ทางผมได้มีการเชิญทางคุณจรธานะครับก็จะเป็น vendor ของ GoodAccess มาเข้ามาเดโมด้วยครับhello John Hello Acha yeah over to you can you please help demo for the 3 scenario Yes thank you yeah Acha I will stop my screen and then you take over the screen yeah Thank you Acha so Sawadi Tukun good afternoon to everyone thank you to Monster Connect and VRCom for creating this webinar today and allowing GoodAccess to be a part of it. To support Adichart's presentation about GoodAccess, cybersecurity threat landscape is evolving rapidly. Traditional network security models are no longer sufficient for small and medium enterprise in particular, who may not have large IT teams and budgets. So this will create many issues and many risks to these type of companies. That's why Zero Trust architecture has emerged as the new gold standard, and GoodAccess makes that standard achievable, affordable, and scalable. So today's demo will walk you through some of the key features of GoodAccess to address the challenges that Atichat has mentioned of Thailand small medium enterprise, and why a cloud native solution like GoodAccess is the key to securing your company's future. So for the next few minutes, I would like to demo for you 3 key features which Atichat has mentioned, and hopefully it will help each of your companies in achieving zero trust and IT security compliance. First, I'll demonstrate how to bring your own device, or what we call BYOD management and securing flexibility for your company. Second, I will then go through corporate device management and how device posture check can stop threats at your company network edge or your security perimeter. And then last, I'll go through the granular access control demo and how zero trust can be put into action. So I'm going to move over to the screen of where you can see. Perfect. So this is our environment for you to understand and appreciate what GoodAccess simply looks like. It's very simple, very easy to manage, and very simple to use. So you will see here the main dashboard, and here is where we manage all the threats in actually making sure that GoodAccess is enforced into your environment. So from here, you will see the devices. The devices inventory will allow your company to actually manage the posture check of every device that is actually using the GoodAccess service and allowed to use the GoodAccess service. However, how you can actually manage this is, let's start by addressing one of the most overlooked yet critical aspects of Zero Trust framework: device posture compliance. So with GoodAccess, every user, their device, their posture check of their device is checked before access is granted to the company network. This is critical in preventing compromised devices from becoming access points for attackers or cyber attacks. This ensures that not only devices meeting your company
It's company security criteria like device OS, the version that the device is running, active antivirus, any updated security patches can connect to the network. So what we'll do is do the device inventory monitoring, review each user that's actually accessing the company environment. Are they allowed to access this? If not, what can we do? And in this scenario, you can see that there's test or sample devices here, and they're named accordingly to the type of device that they have. And you can actually block if that device is not allowed to use GoodAccess to access your company information or company systems applications, or if the device actually gets stolen from if they leave it behind the shopping mall, or if they leave it behind the coffee shop, or it gets stolen while they're traveling from their home to the office. So all these scenarios are very critical of how you protect the end user and their device. With GoodAccess in real time, you can actually, one, monitor these devices, whether they're a laptop, a mobile phone, or a tablet. As long as they connect to the GoodAccess environment as a service to your company environment, they can be tracked and traced and actually managed by either removing them or blocking them. So you can block them immediately or remove them if they are not allowed to use GoodAccess on that device. The other thing is we want to help with your corporate devices and manageability is device approval. So all these devices that you see can actually be triggered and activated by device approval. So that means that if any of your company employees or the users that you are allowing to use GoodAccess as a service, you can actually allow that. So anytime that they register a device to use for business use, the administrator or IT administrator of the company can actually see and approve these devices from being used. So you can actually approve or deny. So once you approve, your actual user of the company will see this message. So it will say, "Hi, dear Jonathan, we are pleased to inform you that your company administrator has approved for your device to be used. You can now log into the application." If that device is not approved, it means that that user is not allowed to use that for the company or business use. The other way that you can actually monitor and see your user activity is by having visibility to what we call gateway access logs. So once you see any behavior, or you want to understand if your users are connecting, you will see the gateway logs when that user, in this case, this person here, connected to the gateway for your company, the IP address that they're connecting from, or the IP address that their source is connecting from. It could be anywhere. What time they started to connect, and what time they stopped connecting. So it shows you the amount of data that they consumed or they downloaded and uploaded. This is very critical for you to understand, so at least you are aware and familiar with how your network is being accessed and by who. For the record, we as GoodAccess, we do not have any visibility for any content information. We don't know what the user is accessing, if they're watching YouTube or Netflix. All we know is they access your network perimeter, which is the gateway, at this particular time, at this particular moment that they stopped, for you to understand their user behavior and if that person is actually part of your company. But we don't have any visibility or records of what they're doing, because everything is encrypted from the user's device, the user network's connection, and then obviously to where they're trying to connect in your business environment. Next, let's move to bringing your own device management and securing flexibility. With remote and hybrid work, BYOD environments cannot be avoided. GoodAccess gives your company full visibility into the personal devices accessing your systems. Here, you can manage them just like
company issued devices, assigning role-based access and monitoring their login and how they actually access your company network. Flexibility for your users or your company users if they want to purchase their own device for company use, but control for your company if they're actually doing the right thing by accessing your company environment. How do we do this? We do this by what we call, device posture check. With device posture check, you can actually set a company policy for compliance to allow every user that is connecting to your company network the ability to follow what the company requires. So if it means that you can create as many policies as you need, so you'll have a default policy, high security, moderate security, and low security. And how do we do that? You simply add a policy here. So you can name it whatever the policy the company requires, and you can even deny that user from accessing your company network. And you can create a default message or a custom message. You can put out company does not allow non-compliant devices to access, to connect to company network. So once you do this, you can then say, okay, all the administrators of our IT team or the owner of this can actually be notified. I'm just going to say admins. And then here is where you actually dictate what your company would like users to comply with. If they're using a Windows laptop or a Windows device, desktop, so they can actually only be allowed to use that device if it's the latest Microsoft version, if the device is running antivirus, and it has installed antivirus, if they updated the antivirus, and you can actually control if they actually have updated their GoodAccess client application. And you can go on, and even, of course, lock screen with authentication. And then you can include specific rules for Windows environment, registry keys, file in specific location, running service, and so on. You can even go down to Linux if you are running a Linux environment for some development companies or IT companies, or etc. that requires a Linux environment. So you can create that. In this case, Mac OS. So you can even select the supported OS versions. So what does this mean? We then allow limitations. So this company will not allow a tablet, an iPad, or an iPhone, or an Android. So no mobile devices in the company because it's high risk and the company cannot afford data leaks or any type of information being lost. So you continue, All right, hold on. This encryption, it won't let me do this encryption. Okay, continue. And this is where this is great because you can then select which members or which individuals of the company this device policy should be applied to. So you might select this company has 482 users. You might include, the founders, infrastructure, some sales, and then some individual members of the company. Okay, so I'm just going to use that as an example, and then here it will then say, okay, these users only this policy or the device of the policy only applies for this group and users. You can continue, and it will give you a summary and allow you to understand before you commit, and then this will be applied within real time, and you will see it actually on your registry device posture check. So this is significant because it allows your business to ensure that every device, every user, employee that connects to your company network will actually have devices that are compliant for business use, compliant that they are using the right OS or the latest OS, they're using an antivirus, and they're using security to ensure that's prevented before they actually connect to your company network. And that's the brilliance of how we can manage or help you manage your DPC or your device posture with our DPC environment.
So with this, we actually provide another logs to help you understand. So these device posture check logs allow your company to see and understand which of the users have passed or have failed these types of security checks to ensure that your business is enforcing compliance for all your users and their devices. The good thing is you can actually integrate these logs into your SIEM environment or SOAR environment, etc., to make sure that you get a complete bigger picture of what your IT security environment needs to be look like. So here you will see all these users have passed. You can expand and understand what was that violated. So nothing because they passed. This person here, Victor Chapman, they need to update their antivirus. They failed, and because it's high security, they need to update their antivirus. And they need to update it before they can actually connect to the company network. So by simply allowing these types of checks to basically manage and help enforce compliance with your company, it helps minimize any attack surfaces for your business. The last thing for device posture check to ensuring that one, yes, you control the corporate devices, you control the BYOD devices, so you're protecting each type of devices that your company uses. But if needed, you can actually enforce what we call forced always on. So forced always on is a great feature to ensure that especially particular individuals that are risk to attacks, such as executive, CEOs, CFOs, COOs, any C-level, because they contain so much company information, and most of the hackers try and hack those type of individuals. So you can deploy forced always on, and then you can then select particular members. So founders are very critical, operation, of course, and even, let's say, security team. Okay, so these groups or these individuals will have forced always on, meaning they cannot turn good access off the service from any of their devices that they're logged on. This is to enforce security, so they will never forget to connect to good access and ensure that they're always protected every time that they connect to even basic internet connections. If they try and connect to YouTube, Netflix, online banking for personal use, even, of course, most importantly for business use, because they're always going to be protected, and they cannot actually disable or disconnect good access from any of their devices, because forced always on means that they're always going to be connected 24/7. Next, we move on to what we classify as granular access control. This is zero trust in action. And this is the great part of this demo, apart from the other two, but because I believe this is one of the success stories which makes GoodAccess great. So with this, access control, it's the core of zero trust. GoodAccess allows you to assign users to roles and control what each user can access. There's no broad tunneling or VPN delays. So no unnecessary access is going to happen. Everything is segmented at the network level to ensure that you minimize risk, you simplify audits, IT audits or security audits, and aligns with modern compliance standards. So this means that by simply creating an access card, I actually created it earlier before our webinar. I created a virtual access card 1 and 2, but you can see there's various cards that has been created: web development, app development, security team, sales, marketing, and some projects. Okay, so these have been defined. But for this demo, what I will gladly show is this demo. I'm going to select particular members. So I'm going to add once it's ready. So I'm going to add. I'm just going to do random people here. Okay, so add, and then I'm going to define which systems
that these users can actually connect. So I'm just going to pick some random ones again. And then you continue, and then you can even select when they should actually be able to access these applications and systems by creating a time, time stamp. So this one expires. You can use it Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, which means that if they try and access these environments and connect on a weekend, Saturday or Sunday, they simply cannot. So you can say 09. 09, and then this one I'm going to select all day. So there's a difference, and then I'm going to hit submit. You will see, and it's right there. It's green, so it's immediately successful. It will update shortly, and you can see that 2 groups and 3 individuals have been given privileged access rights to systems, and applications. So it means that no other individuals or employees in the company can access any of these systems or any of these actual applications without being included in this access card. So that's the beauty of Zero Trust. You can manage everything with your fingers, with your fingertips, and actually make it happen in real time, reducing any way of actually having to wait for system administrators to map and configure everything. Now let's go to the demo card number 2. So I'm going to edit. It's just syncing with the gateway. Okay, with the gateway here. So we're going to select groups. Okay, add, and then we're going to select the actual applications. Again, it might be CRM database. Okay, so these applications, and this one, because they're C-level or their management, I'm just going to continue. There's no timestamp, but I'm going to put Bangkok because we are in Thailand. Okay, so this one, it means that this access card can access these systems 7 days a week, 24/7, because there's no time slot restrictions. So I'm going to submit. You'll see it green here in a couple of seconds. It means it's synced with the actual gateway dedicated to the company, and you'll see it here. So 3 groups: operations, marketing, and founders. And this group is separate, is different from this first card because it can only access these. So any individuals or any employees in this access card simply cannot access these systems. So one, what Adichat has mentioned, verify first and then trust. Without verifying first who they are or giving them privileged access, it just simply means the company will not allow them to access these type of environments. And yes, so with this, we also have logs. So the access logs will allow you to see every time that the users or members connect to these systems, you'll actually see and understand the behavior by every time that they connect to these systems or applications. Again, who they are, what gateway they used, what system or application they were actually accessing, what time they connected, what time they logged or disconnected from that system, how long they were connected for, and how much data that they consume. This is very important for IT security and audit, and especially for compliance checks, because you want to ensure that the people or the users connecting to these systems are supposed to be connecting and they're allowed to connect. And all these things are great because you can integrate SSO, multi-factor authentication, as Atichat had mentioned, and make things simplified for your users in your company, especially if they're not IT or they're not very technology updated of how to use these type of things. Everything's automated. It just makes everything life easier for especially management that doesn't have time to understand technology. This is pretty much configured and set the way that your company would like it to be configured. But yes, that's pretty much in a nutshell.
And as Adichat mentioned, we are here for you. We can definitely want you to try and reach out to Adichat and the team to try and GoodAccess and understand more about it. So please schedule a free consultation with Adichat and his team. So over to you, Adichat. Thank you so much. ครับ thank you John thank you for the good demo ครับก็ทางผมเดี๋ยวผมขออาจจะส่งให้ทาง moderator